Agiddan di panangrambak ti 48 National Disability Rights Week upat a therapeutic handlooms na i-turn over itangal daw iti SPED Center ti Bangued West Central School, babaen ti panagkinnamayet ti Provincial Persons with Disability Affairs Office ken DOST. Proyekto daytoy ti DOST iti sidong ti community empowerment through science and technology. So makita tayo nga ti weaving tayo dito it's booming and we want ti DOST kaya tayo nga i-foster ti inclusivity nga handlaan nga dagito abled nga weavers kaya tayo mat nga even dagito PW children ket mabalindamot nga agweave. Dagiti therapeutic handlooms a disenyo ti Philippine Textile Research Institute ti DOST ket nairanta para kadagiti SPED learners. Haan nga di regular ma'am nga upright handloom nga susaran di weavers sayo na design iso na for PW children no makita yung ma'am awan ti pagbaddekan na awan ti pedal na. So uray no awan ti saka na di ubing kuma mabalin nga pangato na laang detoy tapno no digitoy kastay na tapno pangato di harness na. Agserbi ti handlooms a therapy kadagiti SPED learners ken wagas payen a panangisagana kadakwada para iti masakbayan da. Makasangsangita na. Thankful. Very thankful na kadagiti suporta coming from you. With grateful heart, I am accepting them. Kasi i-symbolize na detoy nga we are preparing these children. Nga uray no bumakit tayton, awan tayton, they can have a life of their own. Makasurvive da, masurwan tay ida, iti simple nga bambanag nga mangtulong kanyada. Not necessarily nga academics, amutay mati limitations dagito nga ubing. Nam datoy nga banag dakkel unay, we have started this before. Nang rugi, anakurang sa nga pulo ti SPED learners ti Bangued West Central School, ngemit agdama, 81 ti enrollees da. May sa ti grade 6 SPED learner ani Anshel kadagiti nag-training iti napalabas ti Sauri weaving wenno ti Japanese freestyle weaving ken nabigbig isuna a best weaver iti SPED Center. Kalaksidan akabelan na ti ag-drive ken agsimpa ti motorsiklo na sursuro na payen iti agabel. What do you feel now that we have like this handloom we used to weave? What do you feel? Practice. Ma'am, sabi ni Anshel, maganda daw na meron tayo nito para mag-practice daw siya mag-weave. Magagamit niya para sa buhay in the future. You are very well know how to weave now? Yes ka no? Yes. Okay. Wen ka no, ma'am. Nalaing ka no isunan, nabayag ka no inadadal nan ket, nalaing ka no isunan. Nalaing yes ko na yes. Nakasaganamet ti DOST amang bayabay ken mangipa IT product development kadagiti mapataod dagiti SPED learners. Madaman ti panakasimpa ti recreational hall apagyanan dagiti therapeutic handlooms. Maiyor uray paymeten ti panakapataod ti SPED building iti mabiit apagyanan dagiti SPED learners analawlawa. Binigbig ti principal ti dedikasyon ken sakripisyo dagiti SPED teachers ken dagitoy ti agserbi a legasiya da apakalaglagipan dagiti SPED learners nga iti na minsan nagbalin a pagtenganda ti pagadalan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.